We are looking at the book of Romans. Estamos viendo el libro de Romanos. Book of Romans, chapter 7. Capítulo 7. We have looked at the first part of the book of Romans, which is chapter 1 to chapter 6. Hemos visto del capítulo 1 al capítulo 6 de Romanos. And we're going to summarize one more time. Vamos a repasarlo una vez más. It's chapter 1 and 2. Capítulo 1 y 2 We talk about the universality of sin. habla de la universidad del pecado. All have sinned and come short of the glory of God. Todos han pecado y han salido cortos de la gloria de Dios. And in chapters 3 and 4, Capítulo 3 y 4 the universal cure, y la curación universal. justification by faith, Justificación por fe. to the Jew Al judío and to the Gentile. y al gentil. In chapter 5, Capítulo 5 he starts talking about the benefits of justification. habla de los beneficios de la justificación. Benefits, fruits, Beneficios, results, los frutos, los resultados, blessings. bendiciones. Praise to God. The blessings of justification. Las bendiciones de la justificación. The blessings of justification. We have peace with God. Tenemos paz con Dios. Praise to God. When God restores Cuando Dios restaura fallen man, al hombre caído, He restores fallen man into Él restaura al hombre caído forgiveness por perdón and making him a new creature, y lo hace una nueva creación, having been justified by faith. siendo justificado por fe. We have peace with God Tenemos paz con Dios through our Lord Jesus Christ. por nuestro Señor Jesucristo. But not that only, but opens before us all the grace of God. Y no nomás eso, abre delante de nosotros toda la gracia de Dios. Praise God. Open before us the whole store Abre adelante de nosotros toda una tienda of God's riches. de las riquezas de Dios In Christ Jesus. en Cristo Jesús. Praise God. Jesus says to the Corinthians, all things are yours. Jesús le dice a los creyentes, todas las cosas son tuyas. And in another place he says, Y en otro lugar dice, he that gave us his son, dice el que nos dio su Hijo, how shall not he with him freely give us all things? ¿no los dará libremente todas las cosas? Praise you, God. That's all because of what Christ did on the cross. Es todo porque lo que hizo Cristo en la cruz. But now, Pero ahora, he brings also the victory over sin. pero aquí trae la victoria sobre el One pecado. of the results of the blessings of justification Las bendiciones de la justificación is victory over sin. es la victoria sobre el pecado. Praise you, God. Praise you, God. Victory over sin. La victoria sobre el pecado. And he starts bringing that up in chapter 5. Eso lo trae en capítulo 5. Well, we saw first Miramos primero, victory in trials and tribulation. victoria en las tribulaciones y las pruebas. Praise you, God. Victory in hard times. La victoria en los tiempos duros. This is how we say it, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. The victory of hope. La victoria de la esperanza. The hope of God. La esperanza en Dios. The glory of God. La gloria de Dios. Praise you, God.
being brought into right relationship with God, trayendo a la relación bien con Dios, it break the shell of this world quiebra las cosas de este mundo, over our eyes. de nuestros ojos. Is it like this world kind of locks people up Este mundo como que atranca a la gente in a limited, en un limitado, natural natural. eggshell? Es como un cáscara de huevo. It locks this world, locks people's minds Este mundo atranca la mente de la gente, las excepciones, into the naturalness a la of this naturaleza world. de este mundo. A natural eggshell. Una huevo de naturaleza. Natural. That's all they see. Porque es todo lo que ven. They see this world, this life, this tradition that they grew up in. Miran este mundo, esta tradición, estas cosas en las que crecieron. La tradición. But the grace of God Pero la gracia de Dios breaks that up. quiebra eso. Praise you, God. Praise you, God. Breaks that shell up. Quiebra esa Busts it open. la cáscara esa la quiebra. And bursts on our side the hope of heaven. Y abre la esperanza del cielo. Hope of the glory of God. La esperanza de la gloria de Dios. Gets us out of the despair of this world. Y nos saca de la desesperación de este mundo. Into the glory of God. A la gloria de Dios. By whom also we have access by faith into this grace wherein we stand. We stand En la que estamos parados. La gracia que estamos parados firmes. and we hope. Y esperamos. See, now that the natural eggshell has been broken, Ya que esa cáscara natural se quebró. God opened our eyes. Dios abrió nuestros ojos. We hope in the glory of God. Ahora esperamos en la gloria de The Dios. glory and rejoice in hope of the glory of God. Y regozamos en la gloria Rejoice. de Dios. Ooh, it's like a fresh air Es como aire fresco bursts on the world through Christ Jesus. que salió al mundo por Jesús. A current of God's fresh air and a bright light of heaven. Una corriente del aire fresco de Dios y una luz brillante del The cielo. hope of the glory of God. Es la esperanza de la gloria de Dios. This world locks you up in this limited. Este mundo te trancan en lo limitado, naturaleza. Hope of the glory of God. Es la The glory esperanza de of la heaven. gloria. The hope of the glory. La It esperanza. raises our aspiration. Raises Esa es nuestra desesperación. our outlook Lo que estamos mirando. beyond Miramos más the allá natural, de la naturaleza. beyond the corruptible, Miramos más allá de la corrupción. into the eternal. Miramos al eterno. We rejoice. Nos regozamos. See, that's victory over sadness. Esa es la victoria sobre la tristeza. Victory over sorrow. Victoria sobre lo triste. See, this world is full of sad people. Este mundo está lleno de tristeza, gente triste. Sad. You find them, they are angry, Los miras enojados, sad and mad. tristes y enojados. Angry at life. Enojados con la vida They are not having their way. They are not having enough. porque no tienen de su manera y no tienen They suficiente. are not fulfilling their aspirations. No están llenando con sus aspiraciones And they don't know what their aspirations are. y no saben qué es sus They are so confused. están tan confundidos. Praise you, God. But thank God in Pero gracias a Jesus Dios, Christ, en Cristo, we Jesucristo, refocus nos our enfocamos hearts. en nuestro corazón We set them on heaven. y nos ponemos hacia el We cielo. rejoice Nos regozamos in hope of the glory of God. en la esperanza de la gloria de Dios. The glory of God. En la gloria de Dios. The Bible says the heavens declare the glory of God. Los cielos declaran la gloria de Dios, dice la escritura. When you look
at the heavens, Cuando miras así los cielos, the vastness, the beauty of la it, grandeza y la belleza, it declares the glory of God, the declara la gloria de majesty Dios, of la God, majestad de Dios, the majesty of God, the awesome, the omnipotence of God, lo grande que es Dios, lo omnipotente que es, the wisdom of God that put all this together. la sabiduría de Dios que puso todo esto así. But we through Jesus Christ, Por Jesucristo, we have hope in the glory of God. tenemos esperanza en la gloria de And Dios. Jesus, he prayed for the disciples. Jesucristo oró por los discípulos. Jesus in the Gospel of John, chapter 17, prayed for the disciples En el Evangelio de Juan 17 le dijo, le oró por los discípulos, that they may see para que puedan ver the glory La that gloria. was Christ que fue Cristo before he came to the earth. antes de que Él viniera al mundo. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. And if we are with Christ, Y si estamos con Cristo and he set us free, y nos he hizo said, libres, if you continue in my word, dice, si permaneces en mi palabra, if you continue in my word, si permaneces en mi palabra, you are my disciples indeed. verdaderamente eres mi discípulo. We talk about the 12 as disciples, Hablamos de los 12 que eran discípulos, but everyone that follows Christ pero todo el que sigue a Cristo and continues, y permanece, Jesus said, you are my disciples indeed, Jesucristo dijo, eres mi discípulo verdaderamente. and you shall know the truth, Y conocerás la verdad and the truth shall make you free. y la verdad te hará libre. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. You can be a disciple. Puedes hacer un discípulo. You can be a disciple of Christ. Podemos hacer un discípulo de Cristo. Praise you, God. Praise you, God. A student, a disciple is a faithful follower, Un estudiante, un discípulo es uno que lo a sigue fiel. diligent student of the truth of God, Estudiante de la verdad the de Dios, revelation of God. de la revelación de Dios. We rejoice in hope. Nos regozamos en la esperanza. Rejoice in hope. God, the hope of God, La esperanza the de Dios. blessed hope, the blessed hope, La esperanza bendecida. the lively hope. La esperanza vida. It's real. The hope of God is a sure expectation. La esperanza de Dios es una esperanza The word of God, verdadera. when we hear the word of God, it opens our minds. Cuando oímos la palabra de Dios nos abre la mente And the pictures the word of God paints in our lives. y nos pinta la vida de Dios en nuestra vida, en nuestra mente. Hope makes that real. La esperanza hace esto verdadero Jesus, it's coming. y nos dice, ya viene. It's coming as sure as the world. Así tan As seguro sure como as this natural world there is, Así como está este mundo natural es, the glory of God is as sure as that. la gloria de Dios es tan segura así. You see, heaven is a real place. El cielo es un lugar verdadero. There is a place, a planet called heaven. Hay una planeta que se llama el cielo. It's a real place. Es un lugar You know, verdadero. Jesus ascended up there. Recuerda, Jesucristo se fue allá. He ascended up there. Él fue allí. And they saw him go up. Cuando lo vieron que subió para arriba, That's where he was going. ahí es cuando él iba. And he is preparing a place for us. Y Él está preparando un lugar para nosotros. I go to prepare a place for you. Dijo, voy a preparar un lugar para ustedes. In my Father's house, En la casa de mi there Padre are many mansions. hay muchas moradas. Praise you, God. Hope of the glory of God. La esperanza de la gloria de Dios. We rejoice. Nos regozamos. And not only so, but we glory in tribulation. Y no nomás en eso, pero en las Praise tribulaciones. God. Lo gloriamos. That's victory in tribulation. Es victoria en la We tribulación. boast in it. Nos engrandecemos en Now, él. that's the way that Christians should react in tribulation. Así debe reaccionar el cristiano en la Praise tribulación. God. De gracias, Señor. God is with you Porque Dios está if contigo. you are right with God. Si estás bien con Dios, See? God is with you. Dios está contigo. And this
This is one of the meanings of Christmas. Esta es una de lo que da a One entender of Cristo. the names of God is Emmanuel, God with us. Y Manuel se llama Dios está con nosotros. Es uno de los nombres. God with us. Dios con nosotros. And if God is with you, who can be against you? Y si Dios está con uno, ¿quién puede estar contra uno? We're going to get to that in chapter 8. Vamos a llegar a eso en capítulo 8. But starts here. Pero empieza aquí. Praise you, God. Praise you, God. We glory in tribulation. Nos gloriamos en las tribulaciones. Yeah, we lift up our heads Levantamos nuestra cabeza. because God is helping us. Porque Dios nos está God is ayudando. with us. Dios está con nosotros. And we need to know this. Y tenemos que darnos cuenta de esto. We need to know this is one of the blessings of justification. Esta es una de las Victory bendiciones de in justificación. tribulation. Pasando por la tribulación. Victory in the outlook. Victoria en la The tribulación. glory of the and hope of the glory of God. That's victory. Es When victoria, you la can esperanza de get Dios. out of this limited shell. Cuando You te know, puedes the salir de esto world will limitado. tell you you'll never amount to anything sometimes. Te dicen a veces, nunca vas a hacer nada en esta vida. You're locked up here. Estás You're atrancado this, aquí. you're that. Te dicen esto, te dicen aquello. Praise God. That's not true. Eso no es verdad. Get right with God. Ponte bien con Dios. He opens the doors of heaven before us. Y Él abre las puertas del cielo sobre nosotros. And this life, En esta vida, God will get the glory. Dios va a agarrar la gloria. If we walk with God, Si caminamos con Dios, if we walk with God, God will make an example of us. Dios hace un ejemplo de uno God will make an example to show the world para enseñarle al mundo His faithfulness, su fidelidad, His truth. su verdadero. Praise you, God. Glory to God. Gloria a Glory Dios. to God. Not only so, but we glory in tribulation. Nos gloriamos en la tribulación, Also, knowing that tribulation works patience, sabiendo que la tribulación trabaja en la paciencia and patience experience and Y paciencia, experience hope. y experiencias, Praise esperanza. to God. Hope. Hope. When God moves for us, Cuando Dios se mueve por we nosotros, say justification brings us into right relationship with God, Justificación but nos trae- really unites us with God. nos trae una relación bien con Dios, eso nos une con Dios. Unites us with God. God with us. Dios God con comes nosotros. in our lives. God with us. Dios está con nosotros en nuestra vida. And when He is with us, Y cuando está con nosotros, He works patience in our life. One of the fruit of the Spirit is patience. Él trabaja la paciencia en nuestra vida porque uno de los frutos del Espíritu es paciencia. One of the fruit of the Spirit is patience. El fruto del Espíritu es When paciencia. we go through tribulation, we have the privilege Cuando vamos por la tribulación tenemos el that privilegio. patience starts working. Esa paciencia And empieza a we trabajar endure. y aguantamos. We endure. We endure temptation. We Y endure aguantamos la tribulation. tentación. Y Because aguantamos God holds us up. porque Dios nos ayuda. Nos sostiene para arriba. God holds us up. Dios nos sostiene arriba. And that, when God moves in a tribulation to deliver us, Cuando Dios se mueve en la tribulación para librarnos, whatever the tribulation is, no importa qué tribulación sea, physical or spiritual, espiritual o espiritual, if you hold on to faith in God, si nos ganamos de la fe de Dios and God moves, y Dios se mueve, that gives you have an experience with God. a eso te da una experiencia con Dios. And that experience Y esa builds experiencia your hope. Next time when we go through tribulation, nos ayuda con la esperanza y esa cuando pasen otra vez por una tribulación, God moved for me here, dice, Dios nos movió por mí acá. and you remember that. Praise you, God. Hey. You remember that, Y te acuerdas de eso and that builds faith in you. y eso te Boldness. edifica la fe y lo bravo. One of the translations, we glory in tribulation, we boast. Una tribulación que dice, nos gloriamos en la tribulación, We boast que in God. nos orgullamos en Dios. Praise God. We glory, to glory is to boast in, to praise God for. Que adorar a Dios por eso. For providing in the midst of the valleys. Por privando en el medio de las batallas. This is
We have to keep these things in mind. Mantiene estas cosas en mente. Justification Justificación brings us into unity with God, nos trae a la unión con and Dios. therefore we have victory available. Y por eso tenemos la victoria disponible. Victory against temptation, Victoria sobre la tentación, moral, immoral, inmoral, sin, el pecado, lust, deseos, the world, el mundo, the devil, el diablo, the lust of other things. los deseos de otras cosas. Victory. Tenemos la victoria. Victory in hardships, Victoria en los tiempos duros. like we just said. Praise the God. Sí. Victory in hardship because God is with us. En tiempos God duros, la victoria porque Dios está con nosotros. encampeth round about them that fear Him. Porque dice el ejército de Dios The encampa alrededor angel of del the tiempo Lord encamps round about them that fear Him and delivers them. y los libra. Delivers them. Los libra. So now we're going to touch on two verses Vamos a tocar en dos versículos. in chapter 5, Capítulo 5, verse 17. versículo 17. Capítulo 5, versículo 17. For if by one man's offense death reigned, by one much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life. What we just went through the first few verses of chapter 5 summarizes it here in verse 17. En versículo 17 te dice todo un paquete ahí de lo que leímos primero. They which receive abundance of grace Esos que recibieron la abundancia de gracia shall reign in life. reinarán en vida. That is now. Eso es ahorita. Shall reign in life. Reinarán en vida. Shall reign in life by one Jesus Christ. Por uno Jesucristo. That's how you accomplish it. Así como lo cumples. By Jesus Christ, Por Jesucristo. by the Word, Por la palabra. by the preached Word of God. Por la palabra predicada de Dios. That's why you can't make it without preaching. No puedes hacerla sin la predicación. The true preaching. La verdadera The predicación. preaching of the pure Word of God. La predicación de la pura palabra If de you Dios. preach error, Si you're not predicas going to error, make it. no la vas a hacer. Because you've got to hear the truth. Porque tienes que oír la verdad. Jesus said, if you continue in my word, Jesucristo dijo, si permaneces en mi palabra, you shall know the truth. conocerás la verdad. He didn't say you shall know a theory. Dijo, no dijo vas a conocer una theory, Some man interpretation. la interpretación de un hombre. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Dice, conocerás la verdad y la verdad te hará libre. Praise to God. Shall reign in life. That means you have victory in your Reinarás life. en la vida, vas a tener victoria en la vida. Shall reign in life by Jesus Christ. Reinarás en esta vida por Jesucristo. Again, he says it Otra vez in lo verse dice, 21. en versículo 21. That as sin hath reigned Así como el pecado ha unto reinado death, en el mundo, even so might grace reign through righteousness. así la gracia reinará por justicia. Grace reigns through righteousness. La gracia reina por la Righteous justicia. living is essential. La vida de vivir justo es necesaria. Unto eternal life. A la vida eterna. There is no eternal life without righteousness. No hay vida eterna sin justicia. There's no eternal life without righteousness. No hay vida eterna sin justicia. Righteousness brings eternal life. Justicia trae Starts vida with a eterna. gift, Empieza con righteousness of God, la justicia de Dios and enable us. y That righteousness of God that we receive esa justicia de Dios que recibimos gives us the power nos to da el live poder that righteous life. para vivir esa vida justa. The victory. Nos da la Shall victoria. reign. Grace reigns. That's how grace reigns. Así es como reina la gracia. Grace reigns. It's powerful. It's the power of God. La gracia reina porque es el poder de Dios, está poderoso. Grace reigns. Gracia reina. It has dominion. Tiene dominio. Praise God.
Understand? ¿No entienden? The grace of God has dominion. La gracia de Dios tiene dominio. That's executive power. Ese es el poder poderoso. To accomplish the will of God. Para cumplir la palabra de Dios. Sin reigned before Christ El pecado reinaba antes de Cristo, came into our lives. antes que Cristo viniera a nuestra vida. Now that Christ came, Ahora que vino Cristo, grace reigns. ahora la gracia reina. Reigns victory over sin. Reina la victoria sobre el pecado. Reigns through righteousness. Reina por la justicia. That means. And the result is eternal life. Y el resultado es la vida eterna. He repeats that. He gives the reasons again in chapter 6. Y repite eso y le da las razones otra vez en capítulo 6. Now you have been justified, Ahora has sido made justificado. right with Haciendo, God. te pusiste bien con Dios. Understand? Made right with God. Hiciste las cosas bien con God Dios. straightened out our spirit, Dios enderezó nuestro espíritu. renewed our spirit. Renovó nuestro If espíritu. any man be in Christ, Si alguno está en Cristo, he is a new creature. es nueva criatura. Amen? A new creature. Nueva criatura es. New creature. A new creature. And this new creature, Esta nueva criatura, through Christ, por Jesucristo, live a victory over sin. vive la victoria sobre el pecado. That's why he says, shall we continue in sin that grace may abound? Dice, ¿continuamos en el pecado que la gracia abunde? No. God gave us sin to reign. Dios nos dio I pecado mean, para, grace to reign. nos dio la gracia para que reinara. God gave us grace to reign over sin. Dios nos dio la gracia para que reinara sobre el pecado. Praise you. Praise you. God forbid, how shall we that are dead to sin live any longer therein? Como los que ya estamos muertos al pecado, vívanos en eso todavía. We can't make excuses. No podemos hacer excusas. Live the same life like before Christ came in our life. Vivir la He misma made vida antes us que new, vino we Cristo. ought to live new. Si Dios nos renovó, tenemos que vivir una vida nueva. Amen. He made us new, Él nos hizo nuevos we ought to live new. y debemos de vivir como nuevos. If any man be in Christ, he is De a modo que si new alguno está en creature. Cristo, nueva criatura es. All things are passed away. Todas las cosas viejas pasaron. That's the reign of sin, Eso es cuando reinaba el pecado. the down attitude, La actitud de estar uno bajo. the complaining and tribulation. De cuando uno renegaba las tribulaciones. All these things are past. Todo eso ya pasó. All things are become new. Todas las cosas fueron hechas You're in nuevas. hope of the glory of God. Porque estás en la esperanza de la gloria de Dios. You're looking for God. Estás mirando a You're Dios. looking for the glory. Estás buscando la gloria. Praise the God. But there is glory in our hearts Pero hay gloria en nuestro corazón. through Jesus Por Christ. Jesucristo. Christ in you, the hope of glory, he said to Cristo en us. vosotros, la esperanza de gloria. Christ in you, Cristo en the nosotros, hope of glory. la esperanza de gloria. Christ in you. Cristo en nosotros. And the more we live like God, Y lo más que vivimos the para Dios, stronger our hope, más fuerte se hace nuestra esperanza, our confidence. nuestra confianza. Because you see God working in your life. Porque miramos a Dios trabajando en nuestras vidas. That adds boldness to your faith. Y eso te da más fuerza a tu fe. But if you keep faltering and going back into sin, Pero si sigues yéndote para atrás al pecado, cayendo y yendo para atrás al pecado, that drives you down. y eso te baja más para abajo. Drives you down. Praise God. That drives you down. That means the enemy is having victory over you. Y eso da a entender que el enemigo tiene victoria sobre uno. He shouldn't. Y él no debe. God gave us grace to overcome. Porque Dios nos dio la gracia para poder vencer. Grace must reign. La gracia God tiene gave que us reinar. grace to reign. Dios nos dio gracia para Through reinar righteousness. por la justicia. Unto eternal life. The Hacia la result is vida eterna. eternal life. Praise the Lord.
should not serve sin. And he says, knowing that in verse 11 of chapter 6, likewise reckon you also yourself to be dead indeed unto sin. Así nosotros tenemos que ser muertos al pecado. When you come in the face of temptation, Cuando vienes a enfrentar la tentación, you say, I reckon yourself. That's how you ought to reckon. You have to acknowledge this tenemos que reconocer esto in your understanding. en nuestro entendimiento. Reckon yourself to be, you say, well, I'm dead to sin. If somebody come and inviting you Cuando alguien viene y to te do evil invita things, a hacer las cosas del mundo, you say, no, dile que no, we're not doing this. no vamos a hacer esto. We died for that. Morimos ya eso. We died to sin. Murimos al pecado. We live unto God. We Vivimos want to haciendo- do the will of God. Tenemos que hacer la voluntad de Dios. You turn away from evil Te volteas de lo malo and you go with God. y te vas con Dios. Let not sin therefore reign in your mortal body. Que no reine el pecado en nuestro cuerpo mortal. See, a lot of Christians misunderstand. Muchos They cristianos don't van know how diciendo to live. porque no saben cómo vivir. They don't know how to live. No saben cómo vivir. God did the work in our hearts. Dios hizo la obra en nuestro But corazón. that work, every time you hear the word of God, Cada vez que oyes la palabra de Dios, it's like you are getting energy, you're getting supply. es como que estás dando energía, te estás llenando. You get energy to keep moving. Agarras energía para seguirte moviendo. And a lot of Christians think it's not an automatic thing. Y muchos cristianos, ¿verdad? No es una cosa automática. This is how God builds it. Así It es como Dios says, lo reckon define. yourself to be dead indeed unto sin. Reconoce que estás muerto al pecado. Reckon. Think about it. Piensa en eso. This is the way you think about it. Así es como vas a pensar. Put it in your mind, Poniendo un in your mensaje spirit, in Nuestro your heart. espíritu. You en meditate nuestro on it. corazón y meditar en ello. Reckon. This is the meaning of reckon. Reconoce. Acknowledge. Reconoce. You tell that to yourself. Y uno se lo dice a uno mismo. Reckon ye also yourself to be dead indeed unto sin, but alive unto God through Jesus Christ our Lord. And because of that, you let not sin reign in your mortal body, Y por causa de eso no dejes al pecado que muere en tu vida mortal. that ye should obey it in the lust thereof. Y que para que lo obedezcas y los deseos de Praise él. God. Praise God. Let not sin reign. No dejes que el pecado reine en nuestra vida. Say no to it. Dile no. Yield. Yield to righteousness. Párale y métete a la justicia. Neither yield your members as instruments of unrighteousness. Y no te des tus miembros a los instrumentos de So when injusticia. somebody say, come, let's do this evil thing, Cuando alguien viene y dice, vamos a hacer esto malo, God says, do these good things, y Dios dice, haz estas cosas buenas, and evil people say, let's do these bad things. y la gente mala dice, vamos a hacer estas cosas malas. And you got to make a choice whom you do it with. Y uno tiene que decidir a ver qué va a hacer. Choose God. Escoge a Dios. Praise you, God. When the children in school, Cuando los niños en la escuela, you know, child, let's bother this person. dicen, vamos a molestar a aquel. Say no. Dile que no. Praise you, God. Let's help them. Let's protect them. Protegidos. Do the right thing. Hacer las cosas bien. And you are able to do this Y puedes hacer esto because Christ is in you. porque Cristo está en uno. He gives you that inspiration. Y Él te da esa aspiración. And you have to go with that Y tienes que irte con eso. rather than doing the evil. Mejor que ni irte con lo malo. That's why he said, neither yield ye your members as instruments of unrighteousness. No des tus miembros al instrumento como instrumento para la injusticia. Instruments of unrighteousness, in other words, you get your hand to do evil things. Instrumentos a la injusticia es hacer las cosas malas. For
For sin shall not have dominion over you. Porque el pecado no tiene dominio sobre ti. For you are not under the law, but under grace. Porque no estás bajo la ley, pero sino bajo de gracia. You have to reckon, though. Pero tienes que reconocer. You have to reckon. And you are the one, Y tú eres el que God gave us a free will. Dios nos dio una When voluntad He libre. comes in our life, we still have our free will. Y cuando Él That's viene a nuestra why, vida, tenemos la voluntad libre todavía. that's He said, yield yourself Dice, por eso sostente tú mismo. as instruments of righteousness Date como instrumento de la justicia, unto holiness. a la santidad. And the end is eternal life. Y lo final es vida eterna. But if you yield to evil, Pero si te das a lo malo, that brings sin in your life. eso trae pecado en nuestra vida. And the Bible says also that the wages of sin is death. Y le dice, la paga del pecado es muerte. But the gift of God Pero el don de Dios is eternal life. es vida eterna. Again in chapter 6 verse 22, Capítulo 6, versículo 22. but now being made free from sin. Pero ahora siendo libre del pecado. Justification made you free from sin. Justificación te hizo libre del pecado. And become servants to God. Y nos volvemos siervos de Dios. You have your fruit unto holiness. Tenemos nuestros frutos a la santidad. And the end is everlasting life. Y el final es vida eterna. Notice how he talks about it. When you did Notas como dice, evil things in the past, cuando decías cosas malas en el pasado, God looks at it as being a servant of sin. Dios lo mira como siendo un siervo del pecado. But now that you are Pero ahora que made right with God, estamos bien con Dios, you are a servant of God. ahora eres siervo de Dios. Back then, when Después, you were in sin, cuando estabas en el pecado, you brought fruit trajiste fruto unto death. a la muerte. For when ye were the servants of sin, ye were free from righteousness. Cuando eras siervo del pecado, estabas libre de la justicia. But now, Pero ahora, you are free from sin, eres libre del pecado, become servants to God. eres siervo de Dios, You have your fruit unto holiness, tienes nuestros frutos a la santidad. and the end eternal life. Y el final es el vida eterna. You see that? ¿Lo ves? Evil leads to death, Lo malo te lleva a la muerte righteousness leads to life. y la justicia te lleva a la vida. It's the road you choose. Es el camino que Él escogió. God put these two roads way back in Genesis. Dios puso estos dos caminos way más allá en Génesis. God put the tree of life, Dios puso el árbol de la vida and next to it, the tree of the knowledge of good and evil. y enseguida puso el árbol de la esencia del bien y el mal. And it's been that way. God said to the children of Israel, Y Dios lo hizo de esa manera y le dijo a la I gente de put Israel. before you Dijo, pongo delante de ti good and evil, bueno y malo, life and death. vida y muerte. Therefore choose life. Dijo, escoge la vida. God says choose life. Dios dice, escoge vida. Choose what is right. Escoge lo que es bien. He starts you by making you right. Él empieza en haciéndonos bien. You know, so this is the meaning of justification. Eso es lo que da a entender la justificación. But you have to continue with that. Pero tienes que permanecer en eso. Praise you, God. In chapter 7, he brings the illustration of marriage. En el capítulo 7 trae la ilustración del casamiento. He puts our relationship Pone nuestra relación, illustrated with, ilustración to the law, como una ley, to a married person. como una persona que se casa. Under the law, Abajo la ley, he said, a woman dice una mujer is bound by the law to her husband. está atada por la ley a su esposo. But when the husband dies, Pero cuando muere el esposo, the woman is free
to marry another. La mujer es libre para casarse con alguien más. Now, you have to follow the analogy as the Apostle Paul puts it up. Tenemos que seguir como dijo el apóstol Pablo, como lo dijo él. You have to get the whole picture. Tienes que mirar todo el retrato. You have to get the whole picture of the analogy. Tienes que agarrar todo el retrato de la If you follow if you follow it on your own, Si lo sigues por tú mismo, you'll miss the point. vas a perderle al punto. So he says, Él dice, through Christ Jesus, por Jesucristo, we were made dead to the law. estamos muertos a la ley. We are dead to sin. Estamos muertos al pecado. And through Christ Jesus, Y por we Jesucristo rose up in a new life resucitamos en una nueva vida. with a new relationship to Christ. Con una relación nueva a Cristo. A new relationship to Christ. Una relación nueva a Cristo. A new union with Christ. Una nueva unión con Cristo. All that he taught, what he taught in chapter 5 and chapter 6, Todo lo que él enseñó en capítulo 5, our capítulo 6, being new in Christ haciendo nuevos en Cristo, and being dead to sin y estando muertos al pecado and alive to God, y vivos a Dios, he brings it in that marriage analogy. lo trae en esta ilustración de casamiento. We were under sin. Estamos abajo del pecado. We were under. He explained it like we were married Lo explica como si fuéramos to the casados old system. al sistema viejo. But through faith in Christ, Pero por fe en Cristo, the old man died. el hombre viejo murió. The old man died. El hombre viejo murió. Has no more dominion over it Ya no tiene dominio sobre uno. because of Christ. Por You have a Jesucristo. new relationship with God. Porque tenemos una nueva relación con Dios. This is the point we must get. Ese es el punto que debemos de agarrar. A lot of people that read chapter 7, Mucha gente que lee el capítulo 7, you have to take the whole analogy as a whole tienes que conocer todo entero to understand it. para entenderlo. This is the point he is making. Y este es el punto que está haciendo. Praise the Lord. He concludes the first 3 verses in verse 4. Wherefore, my brethren, ye also are become dead to the law. Hermano mío, has sido muerto a la ley. You become dead to the law. Muerto a la ley. By the body of Christ. Con el cuerpo de Cristo. That you should be married to another, even to him. Que seas casado con alguien más. Who is Solamente you are in your relationship with God. estás en una relación nueva con Dios. In the spirit. En el espíritu. Is like you. He explains it in this analogy of marriage. Lo enseña como esta Married ilustración to de another, casamiento. even to him who is raised from the dead. Que se fue resucitado de los muertos. To be married to is to be united to. Cuando es casamiento es que estás unido. To be married to is to be united. Estar casado es estar unido. In Genesis, En Génesis, when God ordained Dios ordenó man and a woman, al hombre y la mujer He said they shall become one flesh. y serán una sola carne. So there is a unity there. Solo que hay una unión. Both being two Los are dos siendo made uno. one flesh. Se vuelven uno. To be married to Christ is to be united with Him. Ser casado con Cristo es estar unido con Él. He says to the Corinthians that he that is joined to the Lord Dice a los Corintios, el que está junto con el Señor is one spirit with Him. es un espíritu con Él. That's united. Es unido.
married to another, even to him who is raised from the dead. This is speaking about the union. Esto está hablando de la unión. You understand? ¿Entiendes? It's speaking about the union, Está hablando de la unión. the nature of our union with Christ. La naturaleza de nuestra unión con Cristo. The church is spoken of as a new man. La iglesia les dice un nuevo hombre. A new man. Un nuevo hombre. He should be married to another, even to him who is raised from the dead, that we should bring forth fruit unto God. You see that? Dice que traigan los frutos He hacia keeps Dios. saying it, fruit unto God. What does that mean? Fruto hacia Dios, ¿qué da a entender eso? Fruit unto God means holy living. Frutos hacia Dios es viviendo santidad. Yielding your members to righteousness. Dando nuestros miembros a la justicia. That's fruit unto God. Eso es fruto hacia Dios. Praise the Lord. You are become dead to the law Te vuelves by the víctima. body of Christ, that he should be married to another, even to him who is raised from the dead, that we should bring forth fruit unto God. Amen? Bringing forth fruit unto God. Trayendo frutos hacia See, Dios. God comes in our lives Dios viene a nuestra vida to bring fruit unto God. y para traer fruto hacia Dios. It don't make sense. Christians living in sin. Eso no da a entender cómo cristianos viven en pecado. You don't need God to live in sin. No necesitas a Dios para You vivir can en live in pecado. sin without God. Puedes vivir en pecado sin Dios. Christians, how do some Christians get that?